Anandashromo jara buma bupha kwrwi 50 jona tongo, buma tongkhe bupha kwrwi, bupha kwrwi, buma kwrwi. 19 dophani bisingo Kaipeng, Molsom, Rangkhol, Murna rok tongo. Ang sapta waisa free of cost bwkha bai ang rwchap musumo Goria rok nini tama hwnai opening song rok Kokborok rwchap phwrwng tongjago. Tini bo phwrwng phai ang 5ta ni simi 6ta jora. Hwnkhe ani sara Tripura ni joto Kalyan Ashram tongmani aro ang Tripura rajyoni jara mokol nukjakya kana bujarno twiwi Santikhali o khlaikha 5 tarikh o, oro khlainai December ni 3 tarikh mokol nukya bikolango jara nukya siya kana bujarno twiwi oro khlainai, Sokotarang Para Kalyan Ashram o khlainai sara Tripura ni mokol nukya rok je rokno hai nogo simi achai tongjak jao borokno ang romwi tisawi ang 10-12 bosor wngkha Gondasora rogo tei chwra chwra Darampodo song siyasani rokno rwchap rikha. Tabuk khe Darampodo buphang twi tongo. Telamorani Morparani Darampodo ni buphang khe Rotho Jamatia. Tai kaisa tong Roishabarini Korendro Tripura, belai rwchapmung kwrwng, sina kwrwng. Tai kaisa tong Royal Tithi Halam, Kailasohorni, bobo rwchapmung Hindi, Bangla, Kokborok pairwk mango. Actual bo khe Kokborok khe maya, rwchapmung khe ma phigo. Kokborok kok khe sai maya. Kaisa nai amchaini tongo Bishram Debbarma Moharamni. Hwnkhe tai kaisa Ranjit Debbarma basi bo tamo rw rwchap bo khe Narang Khamar Parani. Tei khoroksa tongjago Barsainanda Molsom Thelaboni. Borokno twiwi puila 5 tarikh o Santikhali Ashromo chini Purno Chandra Jamatia CM bwkha kaham kha kosom. Ano bo rang kisa chubawi khlai laha. 1,44,000 estimate khaimani 50,000 rw laha. Abo bai phano ang kosto mosto khe borokno khlai pairwi rwkha. Ta khe ang oro khainai, December ni 3 tarikh oro ashromo khainai. Sara Tripura ni Gondasora, oro second khe Gondasora khlainai ashram, erpor khe Kanchanpur, tarpore khe Tuida ashromo khlainai. Ang bo age 3 bosor purnokalin karjokorta khlai phailaha, 91, 92, 93 o, Tuida o hwnkhe ta khe ang uansukha, o swngcharo swrapsa bai achai phaimani kisa samung kisa tangya phano kana goda. Tuidoni Goria hostel o tana. Tuidoni Kalyan Ashram. Ang Kalyan Ashram o Kalyan Ashram, Goria hostel. Ani student rok engineer, DM, SDM rok ma phailaha. Oro bo tongo, Tara Kolom, Rong Malani, Dakhori Kodoni bwsala. Hwnkhe Kalipur satro khe SDM rok malaha ani student rok. Aphuru bo jara bigra khangra nok huk kwrwi, miya phari chanai, twiwi ang aro 3 bosor tongla hwnta. Aro tongwi ta khe ang tama khakalaha sara Tripura, sara Bharat, sara world o borokno twiwi borok MLA, montri, SDM rok bai sinirnai koi kwrwi, lama phunuknai kwrwi kana buja rokno. Khe borokno ADC twi khlai pailaha, tabuk khe governor no, Rajyapal no twiwi chini Jompuijala kaisa friend phola ang post office tei application rwi rohorlaha. Hwnkhe ta khe Protima bo bini salaha ang Swarashtra Montri Delhi o, o Pradhan Montri rok swmai tangmani kwthar jaga o, kwthar jaga o je aro thangwi kana buja rokno ano kisa sujuk rwjani khe khana khe ang JP Nadda, JP Nadda, BJP sabhapati. As a koloi hisabe ang traditional koloi song rwchapnai chance mankha, ani bai ni bwsajwk bo thangnai, Sarti Koloi, hwnkhe Sarenda kwrwng khe joto ani ya Robindra. Hwnkhe aro ang chini kana buja rok tei sikla sikli rokno, bises khe kana buja rokno Cultural Institute khuluknani bagwi ang khana ani NGO Goria Hukumu Bodol Welfare Society rokni ang khana bono JP Nadda no memorandum, memorandum. Memorandum rwnai. Hwnkhe rwchapmung bo rwchainai. Chwng to kuno jat pat dhormo kwrwi. Chwng bai khe chini elaka o sikla sikli rokno life sign khlaimani taibo peaceful shanti khe tongmani. Bono kwchak kormo kuphur hindi khlaiyawi taibo develop wnglaimani amo ani nasikmung, ani amo target amo, amo bagwi ang khana JP Nadda miya khe Sorbongo koloi song rwchapmung rwchai phailaha. Nwng bo thang aro. Origin traditional sarenda sumui tano khe da Sachin Koloi, sarenda khe Robindra Debbarma ani yar. Hwnkhe twi gorong gorong twi kham twi bakhlai thwiyano. O ayang yoi da tuburi tar kwtharani. Hwnkhe ang dangduru talaha, chongpreng bo twiwi. Twi gorong gorong no ang dangduru talaha. Hwnkhe ani bai ni bwsajwk Saroti, Jori Koina bai Mai Sotini bwsajwk bo bo tongo. Bo sara Tripura, sara Bharat, sara biswa o origin je chini amani kokno twiwi rwchabwi sara Jompuijala, sara Tripura, sara North Eastern, sara Bharat, sara biswo thangwi tai kaisa chwng oro chini kormochari Tripura Employee Association ni, TF ni, chwng 19 tarikho sara Tripura ni competition o folk dance o Belbari borokno ticket rwkha, abono bo Thailand o, Thailand o rohornai. London o twlangmani sombhabona. Oh, London o de. Chini president sao, bubagrano sawi twlangnani sombhabona tongo jara hinwi. Ang bwkha tongthogwi tongkha. London bo ma thangkha tei kaisa Hyderabad o bo ani koloi team, koloi team ma thangnai November o. Flight bai, thangphuru flight bai, haiphuru flight bai. Abo toma program, ha? Toma program amo aro. Kaisa festival, amo big festival, national program, national program chance mala ha. Jonojati ni de hota. Amo jonojati rokni nongnai na, kaisa chini koloi team chance mala ha, tai Reang tongo, cherbo tongo. Koloi community ni bisingo hwnkhe ang chance mala ha. Hwnkhe nirok nini Lokhirani, nini adi ajom norok milai tongdi. O hachako srapsa phaimani. Hwnkhe taibo ano nirok Ishwar Bhagwan rok sokti rodi. Taibo bui bai miliwi rwchap kormo kuphur hwnyawi gana goja bigra khangrok twi ang belai tongthokjak. Hwnkhe miya bo ang rwchap phaimani tabok haino ano miya ule ano aro Santi Kali ni 7 koti ni aro sorbongo bisingo se mondir tangjak ano roi rohorkha ama Santi Kali ni sokti roi rohorkha. O ama Santi Kali sokti bai no ang sara Tripura, sara Bharat, sara biswa guribani ang sokti mannai. Ama ang dirgo biswas, nirok ano chubajadi. Sudu Jompuijala simiya, elaka o peace, santi ni bagwi ang samung tang tongo. Gana gujarno khe ang haino tongthokjak ang. Borokno twi Hambai akang. 12-13 bosor wngkha Gondasoro Dara Moto song twi rwchapmani. Kumui kumui mai chana phaidi hwnma jaga ro twlangjak ang. Ha ula ula hwnma jaga ro. Khulumkha jotono takhuk bukhuk. Sarikha, sarikha. Khairok khai tongjak.